An aphan neli aphrangsi ning kangsamnei akardom pajir-iklo, kardom. Aphrangsi neli chepachinilang, neli men lake Angtong Ingti, lapen neli rong abangke Phelangpi Pator arong, labangke Nijang Karbi Anglong. Lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC along abangke lamjai sarpo si khidunbom. Lapen pini labangso alam arjan pen abangke neli ning kangsamnei abirta nanglitum Karbi Anglong arat kedo-an aphan neli chethan ingtung. Abirta keme abangke lahelo, ning karong abirta abangke non Karbi Anglong Autonomous Council election mate kilik ehem mate kup si nangleroklo. Lasi labangso akilik along, labangso election along neli sitame kachepatedunji aphan abangke chesik-etlo. Neli kachepatedunji mate kethurdunji a constituency lake Hamren a constituency, Nijang Karbi Anglong. Lasi neli ning thepik, Hamren constituency arat sitame neliphan aning aklong pensi nangdengpo pu neli ning thepik. Lapen anpar sitame Hamren a constituency pen anpar tame Karbi Anglong arat kedo-an sitame neliphan pi-un nang, det longri kacheraikom aphan ansose jakong pathe nang, pathe nang, pading nang pu labangso ahirjume abangke Karbi Anglong arat kedo-an sitame neliphan ho-or nangpidunji pusi neli ning thepik. Pini labangso alam arjan pen neli ning arlo neli kepalidam kangtung abangke neli sunglor sunglor abangke lahelo. Jasemet pet APHLC along kacherap kacheto asongjapo songjapi lapen APHLC aphan aning kangsam arat lapen anpar sitame don rap lapen neli kacharli raprap, kachesong raprap, kachechini kachethek do-an ajirpo jirpi atum lapen Karbi Anglong arlo det longri apharman kamatha kethe keding atum lapen kadokave rat kedo-an, la kadokave aphansi neli labangso achetai pen abangke neli kachiningri alam abang pale ingtung. Aphrangsi kadokave Hamren arat do-an aphan neli chiningri kangtung alamthe lapuson henlo. Non apor ahut ilitum aphan ove kimi angbong akehai inut thekser abangphu ilitum aphan karjap pidun abangphu komatlo pu ilitum chinilo, akehai Angtong Ingti Kathar helo. Si alangliphan Hamren arat atum mesen pen kapahai aphansi chiningrilo, alangli along kacherap tutu nangji kenangsot si mathadam. Lasi non apor ahut mane abangphu nangkacher nangkahap pen ta do-i, mane abangphu hor-ok pen ta nangkebai do-i, lasi ilitum lahai tangka hor-ok lahai lang ne ilitum mesen abangphu kachetoidun komat ma, laphansi ilitum vote abang kepi nangpo, lasi alangsi aphan pi pen mesen pen pahai lo pulote ilitum ekai kereng-i mate jok van abang ilitum along ekai dengpi abang mesen pen dolongpo pusi rat aphan neli pachini ingtung. Lasi alangliphan mesen pen pahai aphansi alangliphan chiningrilo.